Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid aki n tmeddit. At tmeddit, akken ur nessaweḍ ara ṣṣbeḥ akini ad wen-id-nexdem srid. Nniɣ-as ad wen-t-id-xedmeɣ tameddit akini. Ad twalim kan tamezwarut, tamdint n Tizi Uzzu qrib ad iɣerreb yiṭij. Nniɣ-as ad wen-id-ssekneɣ kra n ttṣawṛa akini, anda i d-yettbin belli tagnawt teṣfa, teṣfa s waṭas, yettbin-d waggur dihina. Tettwalim le petit point-ina n dihina, d aggur, d aggur, ad ẓreɣ ara ma zemreɣ ad t-id, ur ssawḍeɣ ara ad d-xedmeɣ, amek i s-qqaren, ad t-id-agrandiɣ. Le zoom, je n'arrive pas à faire le zoom. Donc, ad wen-id-iniɣ kan ass-agi d ass agraɣlan izerfan n tmeṭṭut, u diɣen d unaḍeḥ ɣef izerfan n tmeṭṭut. Aṭas n leqdicat i d-yellan dagi di Tizi Uzzu. Llan-d deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, akken d-llant tikliwin di tamiwin yemxalafen n tmurt, anda tulawin ffɣent-d bac ad ḍelbent ayen ṭṭalaben akk Yizzayriyen, lḥirak, akken s-qqaren, s yisem-is Mouvement Populaire i d-yeffɣen. Ihi, yella-d leqdicat akini, akka dagi Tizi Uzzu, yella yiwen wahil anda as-rren tajmilt i tnaẓurt Lǧida Tamecṭuḥt deg uxxam i ṣṣala tameqqrant n uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, akken diɣenni ad d-ilin leqdicat di tamiwin nniḍen dakini n Tizi Uzzu, akka am deg Uẓeffun, la salle omnisports dinna i Uẓeffun, tella yiwet tmeɣra nniḍen d tameqqrant dinna, mazal leqdicat ad d-ilin diɣenni ar zdat dakini, u diɣenni di tmura tiberraniyin, akka am dihina di Fransa, anda as-yuɣal diɣenni yiwet tejmilt ass-agi normalement i tnaẓurt Massa Bucafa. Voilà, donc d waki kan i nezmer ad d-nini. Ma d ayen yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen n Addalu n Leqbayel, mazal lehdur yettawi-d neɣ ayen d-yeffɣen deg yeɣmisen ass-akini, yettawi-d surtout ɣef temsalt n Saɛdu. Saɛdu i yeblisin, vraiment, c'est un choc pour la JSK, parce que c'est un cadre bien titulaire, indiscutable, c'est le capitaine de l'équipe de la JSK. Neḍmeɛ kan ad d-yuɣal s lɛejlan, xas yeɛni isallen i d-itteffɣen qqaren-d belli imahat la convalescence-ines, ḥellu s lɛejlan, voilà, Saɛdu, diɣen l'anniversaire-ines iḍelli, yewweḍ 30 iseggasen di leɛmer-is, nettmenni-as teɣzi n leɛmer. Twalam amek i d-iɛedda yiwen ubellirǧ dakini ɣef uqerruy-nneɣ, voilà, qwan ibellirǧen akka amek i d-tettwalim dakini, i ukessar-akini. Voilà, qwan ibellirǧen dagi di temdint n Tizi Uzzu, awi akk la zone akini n Tizi Uzzu, ruḥ ayama d tama n ayama d Bubhir, ayama d Bubhir yella wayakini. Inwet-iyi-d ma yella yetteffɣen ṣṣut mliḥ tura neɣ xaṭi. Ma tzemrem ad aɣ-id-tinim, wid i d-ikecmen yid-neɣ, tura kunwi 12, 14 yid-wen. Nniɣ-as kan ad aɣ-id-tinim ma yella yettbin-d ṣṣut mliḥ ɣur-wen neɣ xaṭi. Ma tzemrem ad aɣ-id-tinim ayakini, bac ad nkemmel kra n lehdur yid-wen. D tamdint n Tizi Uzzu, qrib ad iɣerreb yiṭij, akka d-tettwalim, d talemmast n temdint, wagi d ajardin square 1er novembre, meɛna malheureusement yeɣleq, yeɣleq acḥal ayagi tura, qrib ɛamayen ayagi yeɣleq, yeɛjab-a ula di la presse, ulac wi d-ihedṛen acuɣef, les journaux, nekk hḍeṛeɣ-d fell-as acḥal d abrid, wwiɣ-d ttṣawer, nnan-d niqal teddilibéra l'APC bac ad tefk ajardin-akini tejjari, une entreprise liée aux forêts, liée à une entreprise du secteur public. Akka i t-id-yenna yiwen n umḍebber n l'APC yiwen n lweqt, deg wass-nni ur d-iban walu. Beɛd la délibération, akken ma yella-d kra neɣ xaṭi. Armi d ass-agi nwala, llan wid, nwala kra n ixeddamen i yessizdigen deg ujardin-akini, ur neẓri ara ma yella d lɛalama bac ad t-fetḥen neɣ xaṭi, ur neẓri ara. Lmuhim, amkan-akini, jardin-akini, la conception akka s-xedmen tura, diri-tt, diri-tt, xaṭer llant des allées, u les allées-nni tteffarent aṭas n leḥwayeǧ, ama d ccrab, ama d ayen nniḍen, ama d ayen, ama d lfuḥa, ama d, yeqqel yexṣer aṭas, ama d lebɣi ad ɛiwden bennu-ines, ad s-xedmen akken nniḍen, bac akkenni, balak axir ad ɣelqen les allées-ina, bac ad yuɣal d ajardin comme wihina yellan rrif-s, iwumi qqaren le 17 octobre. D acu kan, wihina niqal tella une gargote s lḥewya, inna tangara nwala waḥed yumayen. Nniɣ-awen, la gargote-nni nwala-tt teɣleq, ur neẓra ma yella d matériel ara d-ibeddel neɣ d acu. L'essentiel, nwala-tt teɣleq. A wlidi, yakan di Tizi Uzzu, ussan-akini, sswami ulint aṭas, ulint aṭas, sardine yessaweḍ ar 80 alef i lkilu, akken wen-id-wwiɣ tteswira ussan iɛeddan. Akken diɣenni lxeḍra, kulci ɣlay, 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 ɣlay. Ass-akini aṭas n tulawin i d-yerzan, d tameɣra-nsent ass-akini, d tameɣra, u diɣenni, c'est une journée, lḥaqiqa, mačči d tameɣra, c'est une journée i d-yesmektayen le combat de la femme pour le droit des femmes. Voilà, pour ne pas dire l'égalité, l'égalité ad tili gar yimdanen merra, d tulawin neɣ d irgazen. Mais le combat pour le droit des femmes. Walaɣ acḥal yid-wen dakini, meɛna ur d-tefkam ara un message akkagi bac ad nẓer ma yella yetteffɣen ṣṣut ɣur-wen akken iwata neɣ xaṭi. Neḍmeɛ, yeɛni, ad aɣ-id-tinim awal, balak le Top Chat il n'est pas ouvert. Ur neẓri ara. Ncallah kan ṣṣut yetteffɣen, akka tettwalim aggur, bɣiɣ ad d-xedmeɣ un zoom i Rǧawna. Surfet-iyi. Ala Rǧawna. Taddart n Rǧawna i d-yettbanen dihin sennig temdint n Tizi Uzzu. Azul, Aɣrib, azul Racid, azul Houari, 5 sur 5, yetteffeɣ ṣṣut bien, très bien. Awi-d kra kan aggur, atan meqqer, yuli-d meqqer dakini. Voilà. Dɣa ma zemreɣ ad as-smeɣreɣ encore plus. Voilà, c'est la pleine lune. Ça porte chance normalement, i d-qqaren. La pleine lune, elle porte chance. Voilà. Voilà. D acu, qqaren-ak kra, mi ara tili la pleine lune, balak tteffɣen-d les loups-garous. Les loups-garous. Teslam taqsiṭ n les loups-garous, neɣ xaṭi? Wagi d ajardin, voilà, akka tettwalim dakini. Donc, à partir de mon balcon, hatan ibellirǧen, hatan ibellirǧen, hatan ibellirǧen, hatan yufeg. Hatan yufeg, voilà. D atmaten wikini. D atmaten, ẓriɣ ara le son, donc il est bien. Voilà, skan-awen-id Tizi Uzzu akkagi, tameddit n wass. À partir de umkan i qqareɣ Tasqemmact. Nesɛa i taddart-nneɣ yiwen umkan qqaren-as Tasqemmact, akkagi, c'est une crête, d yiwen uẓru, anda syin ttwaliɣ-d akessar d akessar, ar tudrin, di tama n Buzgan, taddart At Sidi Ḥend Waɛli. La crête-agi tella sennig taddart, rrif tama n village n At Yexlef diɣenni, voilà. Atan yewweḍ-d, yewwi-d ciṭuḥ n lmakla. Voilà, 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 la vie des cigognes. Nniɣ-as yiwen lweqt, ad wen-d-xedmeɣ un film sur la vie des cigognes. Voilà. Azul a Rabaḥ. S tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, aql-aɣ s Srid i Tizi Uzzu, tagi c'est une station de taxi. C'est une station de taxi. Win yebɣan ad yawi taxi tameddit n wass, deg yiḍ, ayennat, ad iruḥ ar la station-ina. Voilà. Ma d asawen akkit, yella lǧameɛ, lǧameɛ ameqqran n tlemmast n temdint. Ar d asawen akkit, d taddart n Rǧawna, wihna, dihin yella lmeqam n Sidi Balwa. Ur tessinem ara Tizi Uzzu, dihin yella lmeqam n Sidi Balwa. Umbeɛd akini, ar tama-ya tella Rǧawna Lbur, ar tama-yakini Rǧawna Tact. Akka i s-neqqaren, d yiwet taddart, mi tebḍa ɣef sin, deux compartiments, ma nezmer ad s-nini akka. Ma d wakini, d waki d sbiṭar n Balwa. Sbiṭar n Balwa, aṭas n services yellan deg-s, aṭas i yettdawin ɣur-s, c'est plus que région. Voilà. Voilà, donc, d akken i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ. Ad nuɣal s tadwilt-nneɣ, taswiɛt. Taswiɛt, ad nuɣal ar tedwilt-nneɣ. Ẓriɣ ara je n'arrive pas ad d-rreɣ le zoom. Je n'arrive pas ad d-rreɣ le zoom. Ah, ça y est, rriɣ-t-id. Rriɣ-d normalement. Donc, akka. Voilà. Tameddit n wass, donc aql-i deg ubalkun yid-wen, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, newwi-d kra n wawal sya u sya. Ad nuɣal i tedwilt-nneɣ, ad d-nesdakkel akkit les informations yeɛnan ass-akini, d acu i d-yeḍran sya u sya. Ad wen-sdukleɣ kra n yisallen. Wa d-commentim, ma tebɣam ad d-commentim. Ur nettɛeṭṭil ara parce qu'il n'y a pas grand chose ussan-agi, surtout ɣef la JSK. Men ɣir la blessure-akini n Saɛdu. Ad nuɣal s, lmuhim, ad d-nawi awal ɣef wayakini, ad d-nawi diɣenni, amek i s-qqaren, ad d-nawi ɣef wayen i d-illan sya u sya, iḍelli yeḍra-d un accident, lǧiha-yakini, amek i s-qqaren, n Cɛayeb. Anda les transporteurs ticki ara awin sselɛa ur ttmitrizin ara, ur ttjemmiɛen ara. Teffeɣ akka wakin, parce que ur d-itteffeɣ ara ṣṣut mliḥ, ha. Donc, axir ad d-iffeɣ akka ṣṣut mliḥ. Uya tsellem les grésillements akkagi, akkagi tsellem, ça ne va pas, ur tsellem ara akkagi. Donc, akkagi tsellem-d mliḥ normalement. Donc, nniɣ-awen, il y a eu un accident, un carambolage, ɛla ḥsab Radio n Tizi Uzzu, di tama n Cɛayeb, deg winat-nni anda yella le pont-nni, le rond-point. Neḍmeɛ kan ur d-telli ara lexsara tameqqrant. Bac kan ad ttḥadaren iman-nsen yimdanen, imi ara ttabaɛen deffir akamyun i d-icarjin, aṭas i yettawin les chargements sans les sécuriser. Zemren ad d-ɣlin, ad d-yeɣli fell-asen kac ḥaǧa, ad iḥudd Rebbi. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, tura d lweqt imensi, qrib lmeɣreb, wid yebɣan ad ẓẓallen, ad ẓẓallen, wid yebɣan ad ruḥen ad ččen imensi, ad qqimen, ad qeṣṣren, kul yiwen taqbaylit-is akken qqaren. Tanemmirt-nwen, ar tufat.